Security. 77 Talawi. Yes, no. L, ganteng. Yalah. Langsung ni, Dek Dani. Yo, dah. Ado. Nampak lagi di jalan. Indak nampak dek kamera. Di jalan kan itu nyo kecil. Inyo lah kolor, kolor. Kasih ko, Bang. Iyo, iyo, Bang. Tapi semua. Astagfirullah. Ah, Bang, pandai muji-muji gang, kolor. Iyo. Nah, bel kuat tadi, Bang. Anu, Bang. Serius, ndak ado, Bang. Kayaknyo nak kolor-kolor. Batua. Nah, itu di jalan. Itu memang jalan. Tangkal. Ma. Ayo, Kak, ya. Biarlah. Macik. Rancak je, apo dia nak? Lapangan rancak. Lelang, kan ilang tu salahnyo nak. Cubo di ujuang ilang. D2 Pasaman. Bro, PP lah, bro. Anu. Ini buka ini dulu. Anu, itu. Mau buka, ya? Ini kira kerambi di bawah ni lah. Ah, tu nak lagi, ya. Bro, wak Pak Wali PP, bro. Wak Pak Wali Batu Toseh PP 68.000. Mangadang nomor, bagai-bagai komen, bang, bro, bro. Kau bayar lah, penyo, ha. Kandang baduo tu. Malu, malu. Tak ada giak urang ko doh. Jadi, deh. Minta kulit. Dua ada giak ko deh. Keluar. Serius lah. Serius lah.